Azul, azul. Akka tettwalim, aql-i Télé Kabyle, tamdint n Tizi Wezzu. Tura nesrafeg, uliɣ di la gare, la gare, aql-aɣ netteddu tura ad nɛeddi alamma d Medduḥa, qqimet-d yid-neɣ. Voilà. Ad wen-id-ṭṭfeɣ kra n le paysage. Muqlet kan Tizi Wezzu, la nouvelle ville. Voilà, aql-aɣ Télé Kabyle, Tizi Wezzu. Tagi l'ancienne cité, bnan-d la promotion immobilière. Voilà. Attan l'université Mulud At Mɛemmer. Attan. Takini, tettwalim le campus de Ḥesnawa. Tettwalim akka dakini. Ǧǧiɣ-ik zeddiget, donc nezmer ad d-neṭṭef. Voilà. Tagi d l'université. Voilà. Le campus de Ḥesnawa. Wagi d abrid yettalin ar centre-ville. Mbeɛd akini biomédical, la faculté de médecine. Atta la faculté de médecine, d tagi la faculté de médecine. Tettwalim dagi. Voilà. Akka cwiya ad wen-id-nawi la revue de presse, d acu i d-tewwi la presse. Ladɣa ɣef temliliyin n yiḍelli, tilɣuɣa, 33e journée, anda texṣer JSK di Relizane, malheureusement. Voilà. Akka tettwalim dakini tura ad nɛeddi yiwen umkan, ad d-yettbin, c'est comme un bidonville. D amkan anda znuzuyen les jeunes, lqecc de toutes sortes. Voilà. Ma twaliḍ akka, c'est un bidonville. Amer d lebɣi ad sen-xedmen une promotion immobilière, ad sen-fken des locaux, ad znuzuyen di laman, akkagi tura, parfois il y a un danger, hein, win ixeddmen akkagi. Voilà. Donc, il arrive qu'on a umenzu n novembre. Voilà. Xedmeɣ kan akka. Donc, aql-aɣ Télé Kabyle. Ṣewwreɣ kan iman-iw bac ur qqaren ara acimi les agents nekkini. Rḥal yili walbeɛḍ acimi ilaq ara ṣewwreɣ neɣ amek, mais tagi d Télé Kabyle n Tizi Wezzu. Ḥemmleɣ ad d-aliɣ yes, c'est facile, c'est efficace, rapidement, aql-akem di Dduḥa. Ad d-aliɣ, vraiment, c'est formidable. C'est l'un des projets lɛali i xedmen dagi deg iseggasen-agi ineggura. Xedmen vraiment très bon projet. Tura, amer d lebɣi, ad yebɣi ma d rǧawna, mačči win ad d-yekker ṣṣbeḥ, ad yali ar Ḥerruza, ad yexdem un peu de sport, pourquoi pas. Voilà. Amer d lebɣi, ma nebɣa ad ikemmel arma d Ḥerruza. Ama d l'hôpital Balwa. Imi wwḍeɣ dinna, mbeɛd, bien sûr, c'est quelque chose de formidable. Ad d-yekker yiwen ṣṣbeḥ akka ɣef 6, ad yali ɣer Ḥerruza, ad yexdem le sport, ad t-id-yewwet ubeḥri, c'est ça. Amer lebɣi. Tura ad ken-rreɣ ad twalim annar umenzu n nuvember, ata unnar umenzu n nuvember. Ẓriɣ ma d-ibin mliḥ neɣ xaṭi, ur d-ittbin ara malheureusement. Axaṭer ur ssarden ara mliḥ aynaten akini. Ad beddeɣ. Ad awen unnar umenzu n nuvember. Voilà. Ṭṭfeɣ position dangereuse. Hata unnar umenzu n nuvember. Tettwalim dakini. Voilà. Wagi d annar umenzu n nuvember. Voilà. Ma d dakini, c'est l'hôpital CHU Mohamed Nadir, akka t-id-tettwalim dakini. C'est le CHU Mohamed Nadir. Voilà, la rue principale yettalin ar centre-ville. Voilà. La ville de Tizi Ouzou. Yella le reflet-akini, il empêche bac ad neṭṭef une bonne. Voilà. Akkagi. La ville de Tizi Ouzou. Tura ad nṣubb ar la dernière station ɣer Medduḥa, ad ken-ǧǧeɣ kan dakini, ad ken-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lana, ar tufat. Voilà, c'est une petite balade i d-wteɣ. Tanemmirt-nwen.